Swayam Prabha. Digital India. Educated India. Module 7, Lesson 7. In this module, we will be covering Chakravakam, Suryakantam and Hatakambari. Chakravakam takes Chaturshruti Devata and Kaisiki Nishada in the Uttaranga. Sari Gama Pada Nisa Sa Ni Da Pa Ma Ga Ri Sa. When it is embellished, or Sari Gama Pada Nisa Sa Ni Da Pa Ma Ga Ri Sa. Sa Ni Da Pa Ma Ga Ri Sa. Suryakantam takes Chaturshruti Devata and Kakali Nishada in the Uttaranga. Sari Gama Pada Nisa Sa Ni Da Pa Ma Ga Ri Sa. When this is embellished, Sari Gama Pada Nisa Sa Ni Da Pa Ma Ga Ri Sa. Hatakambari takes Shatruti Devata and Kakali Nishada in the Uttaranga. Sari Gama Pada Nisa Sa Ni Da Pa Ma Ga Ri Sa. When this is embellished, Sari Gama Pada Nisa Sa Ni Da Pa Ma Ga Ri
Module 7, Lecture 7. In this module, we will be doing the second half of the third chakra, Agni. We will be singing the Mela Ragas, Chakravakam, Suryakantam and Hatakambari. The Purvangam of Chakravaka is Shuddha Rishabha and Antaragandhara, and the Uttaranga is Chatushruti Devata and Kaisiki Nishada. For Suryakantam it is, in the Uttaranga it is Chatushruti Devata and Kakali Nishada, and for Hatakambari it is Shatshruti Devata and Kakali Nishada. Chakravaka kuchadhanga tvatkripaya Chakravaka Chakravaka kucha Chakravaka kuchadhanga tvatkripaya Chakravaka kuchadhanga tvatkripaya Chakravaka kuchadhanga tvatkripaya Chakravakpati Sura Chakravakpati Sura Nandanti Chakravakpati Sura Nandanti Chakravakpati Suranandanti Chakravaka kuchadhanga tvatkripaya Chakravaka kuchadhanga tvatkripaya Chakravakpati Sura Nandanti Chakravakpati Suranandanti Chakravaka kuchadhanga tvatkripaya Chakravaka kuchadhanga tvatkripaya Chakravakpati Sura Nandanti Chakravakpati Suranandanti Chakravaka kuchadhanga tvatkripaya Chakravakpati Sura Nandanti Chakravaka kuchadhanga tvatkripaya Chakravakpati Suranandanti Chakravaka kuchadhanga tvatkripaya Chakravakpati Sura Nandanti Chakravaka kuchadhanga tvatkripaya Chakravakpati Suranandanti Sani Nida Pada Nisa Nisari Sari Gamaga Nisari Gamaga Sani Nida Pada Nisa Sani Nida Pada Nisa Nisari Sari Gamaga Nisari Gamaga Ma Padani Padani Sani Nida Dapa Magama Ma Padani Sani Nida Dapa Magama Ma Padani Sani Nida Dapa Magama Garisa Ma Padani Sani Nida Dapa Magama Garisa
ma pada ni sa ni ni da da pa ma ga ma ga ri sa Chakravaka. So that's the connecting phrase. Ma pada ni sa ni ni da da pa ma ga ma ga ri sa. ma pada ni sa ni ni da da pa ma ga ma ga ri sa Chakravaka. Sa ni ni da pada ni sa ri ga ma ga. Sa ni sa ri ga ma ga. Sa ni ni da pada ni sa ri ga ma ga. Ma pada ni sa ni ni da da pa ma ga ma ga ri sa Chakravaka kuchar. Sa ni sa ri ga ma ga. Ma pada ni sa ni ni da da pa ma ga ma ga ri sa Chakravaka kuchar. Dhanga tvatkripaya. Pada ni da pa ma ga ma. pada ni da pa ma ga ma. Pada ni sa ni da pa. pada ni sa ni da pa. Pada ni da pa ma ga ma. Pada ni sa ni da pa. pada ni da pa ma ga ma. pada ni sa ni da pa. Pada ni sa ni sa ni da ni da pa ma. This is Suryakantam. Pada ni sa ni da ni da pa ma. pada ni sa ni da ni da pa ma. Pada ni da pa ma ga ma. Pada ni sa ni da pa. Pada ni sa ni da ni da pa ma. pada ni da pa ma ga ma. pada ni sa ni da pa. pada ni sa ni da ni da pa ma. We'll sing the Chittaswaram once again. Sa ni ni da pa da ni sa ri ga ma ga. Ma pa da ni sa ni ni da da pa ma ga ma ga ri sa Chakravaka kuchar. Dhanga tvatkripaya. Pa da ni da pa ma ga ma. Pa da ni sa ni da pa. Pa da ni sa ni da ni da pa ma. ni da pa ni sa ri ga ma ga ma. pada ni sa ni ni da da pa ma ga ma ga ri sa Chakravaka kuchar. Dhanga tvatkripaya. pada ni da pa ma ga ma. pada ni sa ni da pa. pada ni sa ni da ni da pa ma. Tejasa Tejasa Jita. Jita. Tejasa Jita. Tejasa Jita. Suryakantya Gaurya. Suryakantya Gaurya. Ojasa Duna. Ojasa Duna. Pratapa. Pratapa. Tejasa Jita. Tejasa Jita. Suryakantya Gaurya. Suryakantya Gaurya. Ojasa Duna. Ojasa Duna. Pratapa. Pratapa. Tejasa Jita. Suryakantya Gaurya. Tejasa Jita. Suryakantya Gaurya. Ojasa Duna. Pratapa. Ojasa Duna. Pratapa. Ma pa ma ga ri sa ma pa ma ga ri sa ni sa ni da ni sa ri sa ni sa ni da ni sa ri sa re ga ma pa da ni re ga ma pa da ni sa ni da da pa da sa ni da da pa da ma pa ma ga ri sa ni sa ni da ni sa ri sa ma pa ma ga ri sa ni da ni sa ri sa re ga ma pa da ni sa ni da da pa ma re ga ma pa da ni sa ni da pa ma Tejasa sa ni da pa ma Tejasa sa ni da pa ma Tejasa ma pa ma ga ri sa ni da ni sa ri sa
ma pa ma ga di sa ni sa ni da ni sa ri sa re ga ma pa da ni sa ni da da pa da pa ma re ga ma pa da ni da da pa ma sa ni da pa ma tej sajit surya kantya gaurya pa ma ga re ga ma pa da pa ma ga re ga ma pa da ni da pa ma ga ri ga ma pa da ni da pa ma ga re ga ma pa da ni da pa ma ga ri ga ma pa da ni da pa ma ga ma pa ma ga ma ma ga ma pa pa da da pa da da pa da pa ma pa da pa ma ma ga ma pa pa da da pa da pa ma ma ga ma pa da da pa ma We'll sing the Chittaswaram once again for Suryakantam. Ma pa ma ga re sa ni da ni sa re ga ma pa da ni da pa ma tejasa jita surya kantya gaurya ma pa ma ga ri sa ni da ni sa ri ga ma pa da ni da pa ma tejasa jita surya kantya gaurya pa ma ga re ga ma pa da ni da pa ma ga ma pa da da pa ma pa ma ga ri ga ma pa da ni da pa ma ga ma pa da da pa ma pa ma ga re ga ma pa da ni da pa ma ga ma pa da da pa ma shubhakara. Now we'll be singing Hatakambari. Shubhakara Hat Kambari Sharabja Shubhakara Hat Kambari Sharabja Shubhakara Hat Kambari Sharabja Shubhakara Hat Kambari Sharabja Nibhakara Hat Bhakta Paritapa Nibhakara Hat Bhakta Paritapa Shubhakara Hat Kambari Sharabja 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 Nibhakara Hat Bhakta Paritapa Once again Shubhakara Hat Kambari Sharabja Nibhakara Hat Bhakta Paritapa Re ga ri sa ni Ri ga ri sa ni sa re ga ma pa sa ri ga ma pa re ga ri sa ni sa re ga ma pa ri ga ri sa ni sa ri ga ma pa ma pa da pa ma pa da pa ma
ma ga ma da pa ma pa ma ga ma da pa ma pa re ga ri sa ni sa re ga ma pa ma pa ri ga ri sa ni sa re ga ma pa ma pa ma pa da pa ma ga ma da pa ma pa ma pa da pa ma ga ma da pa ma pa re ga ri sa ni sa re ga ma pa ma pa da pa ma ga ma da pa ma ma shubha kar हाट कांबरी शराब्ज ri ga ri sa ni sa re ga ma pa da pa ma ga ma da pa ma shubha kar हाट कांबरी शराब्ज रे ga ri sa ni sa re ga ma da pa ma ga ma da pa ma shubha kar हाट कांबरी शराब्ज ri ga ri sa ni sa re ga ma pa da pa ma ga ma da pa ma shubha kar हाट कांबरी शराब्ज ni sa ri ga ri sa ni da ni pa pa ni sa ri ga ri sa ni da ni pa pa ni sa ri ga ri sa ni da ni pa pa ni sa ri ga ri sa ni da ni pa pa ma ga ri ga ma ma ga ri ga ma pa da pa ma ga ri sa pa da pa ma ga ri sa. So this is Jhankara Dwani, this segment. Ma ga ri ga ma ma ga ri ga ma pa da pa ma ga ri sa pa da pa ma ga ri sa ni sa ri ga ri sa ni da ni pa pa ni sa ri ga ri sa ni da ni pa pa ma ga ri ga ma pa da pa ma ga ri sa ma ga ri ga ma pa da pa ma ga ri sa. So we'll sing the Chittaswaram of Hatakambari once again. Re ga ri sa ni sa re ga ma pa ma da pa ma ga ma da pa ma shubha kar हाट कांबरी शराब्ज ri ga ri sa ni sa re ga ma pa da pa ma ga ma da pa ma shubha kar हाट कांबरी शराब्ज ni sa ri ga ri sa ni da ni pa pa ma ga ri ga ma pa da pa ma ga ri sa Jhankara Dwani. So this ends the third chakra with Hatakambari. So now we will revise the three ragas Chakravakam, Suryakantam and Hatakambari with a metronome, BPM 65. चक्रवाक कुचार्धांगत्वत्कृपया चक्रवाक कुचार्धांगत्वत्कृपया चक्रवाक्पति सूरनन्दति चक्रवाक्पति सूरनन्दति चक्रवाक कुचार्धांगत्वत्कृपया चक्रवाक्पति सूरनन्दति चक्रवाक्पति चक्रवाक्पति सूरनन्दति चक्रवाक कुचार्धांगत्वत्कृपया चक्रवाक्पति सूरनन्दति चक्रवाक्पति चक्रवाक्पति सूरनन्दति
sa ni ni da pa da ni sa re ga ma pa da ni sa ni da pa ma ga ri sa chakravaka kuchar धांगत्वत्कृपया सा नि द प द नि सा रे ग म प द नि सा नि द प म ग रि सा चक्रवा धांगत्वत्कृपया सा नि द प द नि सा रे ग म प द नि सा नि द प म ग रि सा चक्रवाक कुचार धांगत्वत्कृपया नि द प द नि सा रे ग म प द नि सा नि द प म ग रि सा चक्रवा धांगत्वत्कृपया प द नि द प म ग प द नि सा नि द प प द नि सा रे सा नि द प द प म प द नि द प म ग प द नि सा नि द प प द नि सा रे सा नि द प द प प तेजसा जीत सूर्यकान्त्या गौर्या तेजसा जित सूर्यकान्त्या गौर्या तेजसा जीत सूर्यकान्त्या गौर्या तेजसा जित सूर्यकान्त्या गौर्या ओजसा दूल प्रताप वो जैसा दूध प्रताप तेजसा जीत सूर्यकान्त्या गौर्या ओजसा दूल प्रताप तेजसा जित सूर्यकान्त्या गौर्या वो जैसा दूध प्रताप म प म ग रि सा रे सा नि द नि सा रे ग म प द नि सा नि द प द प म तेजसा जीत सूर्यकान्त्या गौर्या म प म ग रि सा नि द नि सा रे ग म प द नि सा नि द प द प म तेजसा जित सूर्यकान्त्या गौर्या प म ग रि ग म प द नि सा नि द प म ग म प द प म शुभकर हाटकाम्बरीशदाब्ज प म ग रि ग म प द नि सा नि द प म ग म प द प म शुभकर हाटकाम्बरीशदाब्ज शुभकर हाटकाम्बरीशदाब्ज निभकर हत भक्त परिताप निभकर हत भक्त परिताप शुभकर हाटकाम्बरीशदाब्ज निभकर हत भक्त परिताप शुभकर हाटकाम्बरीशदाब्ज निभकर हत भक्त परिताप रे ग रि सा नि रे ग म प द प म ग म द प म प रे ग रि सा नि ग म प प द प प म ग म द प म प रे ग रि सा नि रे ग म प द प म ग म द प म प म शुभकर हाटकाम्बरीशदाब्ज रि ग रि सा नि रे ग म प द प म ग म द प म प म शुभकर
हाटकांबरी शराब्ज ni sa ri ga ri sa ni da ni pa pa ma ga ri ga ma pa da pa pa ma ga ri sa jhankara dhvani ni sa ni ga ni sa ni da ni pa pa ma ga ri ga ma pa da pa pa ma ga ri sa we'll do the last Chitraswaram once again. Re ga ri sa ni ga ma pa da pa ma ga ma da pa ma shubhakara हाटकांबरी शराब्ज ni sa ni da ni pa pa ma ga ri ga ma pa da pa ma ga ri sa jhankara dhvani. So what you can notice in the way the Dhaivata and the Nishada is handled, if the Shuddha Nishada follows the Shuddha Dhaivata, Pada Ni Sa, usually the Shuddha Nishada is elongated, but when it comes to Shuddha Nishada with a combination of Kaisiki Nishada, then there is a Kampita like Ni da pa, ni da pa. So there is a Kampita on the Shuddha Dhaivata and the Shuddha Nishada. Then when you have Shuddha Dhaivata with Kakali Nishada, it becomes the Shuddha Dhaivata stays close to the Panchama and the Kakali Nishada stays close to the Shadja. So Padani sa ni da ni da, Padani sa ni da da, Padani sa ni da pa, Padani sa ni da pa. And when it comes to Chatushriti Dhaivata and Kaisiki Nishada, the Chatushriti Dhaivata becomes a very strong note. Padani sa ni da, da ni da pa da ni sa ni da, ni sa ni da pa da ni sa ni da pa. And when it is Chatushriti Dhaivata with Kakali Nishada, the Chatushriti Dhaivata becomes Kampita. Pa da ni sa ni da pa da ni da pa ni sa ni da pa ni da pa. So both the Kakali Nishada and the Chatushriti Dhaivata, there is a Kampita Gamaka. Then when it is Shatshruti Dhaivata, Pada ni sa ni da pada. So again the Shatshruti Dhaivata sometimes becomes elongated, or it is like in Hatakambari, ni sa ri ga ri sa ni da ni pa pa. So pada ni sa ni da ni pa. So from ni there is a Vakra Prayoga there, sa ni da ni pa. So whenever there is a Vivadi note coming, that is if it is a Shuddha Gandhara or a Shatshruti Rishabha, or if it is a Shuddha Nishada and a Shatshruti Dhaivata, there will be Vakra Prayogas, or there will be a Karvai, or there will be a elongated Vivadi note. So with this we conclude this module.